Tũkĩte vaa kwa puppy shower. Waona mũndũ organize puppy shower, kũ nĩvo tĩĩ. Ĩĩ. Puppy shower nĩ baby shower ya kakitĩ. Ah, kona aketa naĩ. Kaisyawa, ketelo syawa kana? No, inya wako. Oi. Wa ngitĩ tu. Ĩĩ. Nĩketa ũu. He one of our good Kamba daughters, wĩtawa Gloria Kyalo. Gloria Kyalo asyaanĩw'e na Betty Kyalo, media personality. Ĩĩ. Na Gloria Kyalo a hold a very lavish puppy shower. Yani, nene, nene. Ĩĩ. Atũmĩo mbesa nzeo. Mbingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, na ngitĩ ĩsu yake, okay, pet. Nĩ ngitĩ, nĩ ngitĩ. Manete mĩte pet wĩthĩe. Ĩĩ, na yekiwa kalinda kaseo ka pink. Ĩĩ. Na ndyĩsĩ woni waku ilye ata ĩũlũ wa puppy shower. Ĩũlũ wa Eka ngũtavye. Na nĩnookiwe. By the way, marafiki walikuja wengi, ĩndĩ nĩngũtavya ũla ũtenaũka. Moka puppy, puppy shower. Puppy, ai, mbesa nĩ nzeo, Tina. Mbesa ti nzeo. Na nĩngĩ wĩ nasyo tũmĩa. Wĩ nasyo tũmĩa. Lakini nĩsĩ ve mũndũ ũkwasya atĩ, nye, nĩ organize ngitĩ puppy shower, nye ona birthday ndyaĩyo. Onakwa nĩ asyo. Now, let me tell you, nũkĩte va point ĩno ya atĩ, wĩna mbesa tũmĩa. Manze, ipo siku. Malakini, yu isi ya puppy shower. No, nĩwĩsĩ. It is her money. It is my money. Nye ndi vandũ nooka ngakwĩa Anita nĩenda. Nĩenda mbesa. Ndũka. Na kyathĩ. Ndũka. Wenda ũndetee kakitĩ kakwa kavakũlĩ ka kũĩthĩsya tũswii twakwa. Sawa. Wenda ũndetee kavakũlĩ kamwe ka wĩyĩa ngitĩ kaĩtesawa 300. Ĩĩ. Wenda ũndetee kavakũlĩ ka wĩthĩsya tũswii twa ngitĩ twaĩĩa. Ĩĩ. Sawa. Ĩĩ. Wenda ũndetee ĩvula. Nũndũ nĩvw'ĩkaa mavula, by the way. Syakoma? Yes. Tũswii tũũ twĩkĩwaa vandũ vena mutia. Ũkwĩ nĩ viasala. Na kakitĩ kaa ũkwona kĩano, ke mbesa nzeo. Wĩthĩa tũmwe tũkuma even one point million. Ĩĩ. Two thousands. One point. Mwana ethai mbesa. Ĩĩ. Syavika uva papi. Wacha ikae. Andie. We nĩkyo kĩtumi yu wĩkala wĩthasya asimba. Ĩĩ, ala twenda mwela. Akoka ũkayĩa, miau, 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 wamũkima yu, kana wĩvingũa mũomo. Ayaĩa vu mũomonĩ. Waiya lĩu, na ĩkwĩa syathĩnĩ. Ĩĩ. Simba ĩwavete naw'o. Aya. Ĩĩ. Ũyũka wĩyo mwathi ũkoma mũimwĩkĩsya mavĩndĩ. Ĩĩ. Na vandũ vo keep security tight. Ayũka koma mũomonĩ mwakoma ũu, na ĩkusya kala kadasa kau mũomonĩ. Ayĩlinga kũ. Ngitĩ yĩlinga, ũkethĩa yĩlingi na yu ĩvingũa mũomo. Ĩĩ. Ĩyemba, yĩvaũka nola mũomo. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩkomete yĩtwĩkĩtwe yĩvaũka na kyaũ? Nola mũomo. Yona, ona ng'ombe, ng'ombe no kũywa. Simba waku yova. Eovu akomete. Eova u. Lakini yu ekana na kaa ka pet, ve ala maĩthasya ngitĩ sya security tight, ũkesa ĩthĩa we. Nona kwenyu, ĩĩ, ngitĩ ĩsu ndĩkwĩsĩ. Ĩĩ. Haikujui. Nũndũ ndwendaa kw'o, yu nyie kwitũ kũla nzyaĩtwe, nũndũ ndyendaa. Ĩĩ. Ĩthĩa mama na nau mena ngitĩ ĩsu ya security. Na yĩvo, nũndũ ndiendangaa, nendaa once in a while. Ĩĩ. Ndyĩsovika yĩnthũkĩa. Nũndũ yĩkwĩsĩ. No yĩthĩa yona mwene, mwene yĩw'a mũyo nĩyamanya yu, na ĩsemba yũka kũhagi mwe, nĩ hagi ya mwene. Isu nĩ ta ila imwe sinyungĩaa andũ. Ĩĩ, ikaũmanya. Ĩtawa sniffer. Sniffer. Ithyũkĩte. Amanya wakuĩte vangi. Ĩĩ. Wakuĩte mbesa. Ĩndĩ syo syĩw'aa mũuke wa mbesa. Nivundĩaw'a. Na nĩyĩsĩ kũ lie down. Nĩyĩsĩ, nĩyĩsĩ kũatĩĩa instructions syonthe. Yani nĩyĩsĩ vyũ wĩa wayo. Na yu twĩ vaa kwa puppy shower, aingĩ nĩmakũlasya ĩ, okay, ka pet, kakitĩ kaa ka Betty, not Betty, ka Gloria Kyalo. Keĩtwa Lulu. Imagine ĩsyĩtwa yĩu. Ĩĩ. Ti Lulu Hassan. Ĩĩ. Keĩtwa Lulu. Ĩĩ. Such a good name, eh? Yeah. Na nĩyo andũ manakũlasya, wanangwa mbesa wĩkie ai puppy shower, keteelete kũsyaa. Then nĩwethĩa friends nĩmavika, the girl of the hour e vau nĩ kapapi kaa, kayĩw'a mũyo actually kai smile. Nĩ sio sio smile ya visa. Mbee wa kamera. Nĩ mwana wa na kakekiwa malaa, but ve ũmote na ivo. Oh. Mwene vu. Ya kakitĩ. Ya kapet. Ĩĩ, mwene vu ndanaĩ puppy shower. Anaĩ mĩĩtwa ĩkĩwe. That is now the question. Na ti kaũvandĩthyo. Na ĩsu project yake. Ndanaĩ kw'o. Nona? Tambe umano na isu. Lakini point itũ yĩ no mũnthĩ Anita. Kama uko na pesa, tumia. Lakini lilikana ũndũ Yota aisye. Ndũkeke kĩndũ nĩ kwĩtha ũnonie ngania ka wamwona aku yu nenda ĩthya kakitĩ. Ũu nĩ kana nyie tina ndĩthĩsya. Nĩngĩ yu kekoma va? Kekoma va? Nĩwĩsĩ syĩthĩaa na bedroom syasyo. Na nĩyĩsĩ yenda ũthi vata. Mrefu kana mfupi. Enda ũthi vata mrefu kana mfupi. Vala yendaa. Kau syo itwawa nĩ sikatwawa. Hapana. Ai nĩ si train wa ikamanya wĩa kĩla kĩndũ kyonthe. Na nĩyĩsĩ saa sya ũya ĩkaũngama ĩkwete mbakũlĩ. Na ũsu ti wĩa. Yumĩte mbakũlĩ. Ĩtũlĩte. Ikekewa lĩu. Yani yĩna nĩ train ĩtwe ĩkamanya. Nĩ wĩa ivundĩtwe ikekata. Ĩkamanya. Na itwe vaa kwa ũtũmĩ wa i mbesa. Nĩyo ngwendaa kwete nasya atĩ, ndũkamwe ũthiĩtye wĩthie ĩno ya kĩsũngũ, kana kaa ũtembea ũkwete va. So, ũmana mũndũ akakuĩte vaa ũtakanu, aeka kiitha kiitha u, ũkona atokuĩte. Kana kwĩ mbevo ĩthĩa nũkakuie kavula akakavw'ĩka. Kana ĩkakumbatĩsya nesa, kaikew'e mbevo. Ena maisha asu mawĩthya ngitĩ ithi ndũtovoa. Eka nasyo. Eka nasyo. Lũmwa vaa eve simba na kĩmangũ. Syĩtaa ila awe nĩ mũmĩta ata? Simba. Simba. Mũsupa, ve ĩmwe tũmĩtaa mũsupa. Nga, na nĩ mbanake tiw'o? Nĩ mbanake vyũ. Nayo ve ila ingĩ ivĩtanĩaa vu. Naw'o ũkũũ yu nĩ wambĩĩa ũlea. Nĩ kũie. Yĩ na ũsyao. Yĩ naw'o. Nda nĩ mbanake ndienda kamwe. Bora. Ya, haina shida, mbesa ti, nyie tina ndithe na mbesa. Nĩ syana. Sya ngitĩ, nĩtũũneena ti. Off mic, eh? Kĩu kya ngitĩ ĩtamina, lakini point itũ ĩtĩ ii ngitĩ ii syĩkwĩkwa baby shower, puppy shower. Point itũ yĩ atĩ, wesa ona mũndũ aitũmĩa mbesa nĩ syake. Kĩikakũũme, by the way, sikũũme. Hawa, wana kwĩsa chips na ngũkũ, ni zake, wacha atumie. We wa tina nĩ wenda mahotelinĩ aya manene, nĩ zake. Wake nĩ ũvĩndwanasya ngalĩ ta wathini. Ni zake, wachana nazo. Ndanakwĩtya. By the way, ndanakwĩtya. Ona o salon nĩ syake akaiva ĩla ũkekata. Ũkenda. Ĩla ũkenda. O twende kĩndũ mũsimi ngethĩsye mũka kwa Salome wa Vinya Mũnyao, eva akĩte na wajukuu wangu Mumbe na Tara etawa Christopher Kasima. Yui, ve sivitalĩ ũmwe nĩ vata w'o. Ĩĩ. Nĩwamboseie syũmbe syakwa ilĩ. Wa receive syũmbe syakwa ilĩ. Ĩĩ. Wĩtawa Pumwani. Wĩ vaa Ilovi. Wĩsĩ kyaũ ĩũlũ wa Pumwani? Pumwani nĩwĩsĩ kwa kwĩthĩa ũtethekea amwaitũ aingĩ. Na mũno ala mekalaa mawĩthyũlũlũkonĩ ma Ilovi. You know, it is the largest maternity hospital in East Africa. Yes, now you know. Ĩĩ, nĩnamanya. You know. Ĩĩ. Nĩ nene. Na kĩngĩ kya wĩsĩ ũndũ wayo. Ĩsyo yayo. Pumwani. Pumwani. Wĩw'ĩte nzeke, you know, wĩw'ĩte ata ĩũlũ wa sivitalĩ ũsu? Sivitalĩ wa Pumwani nĩnĩsĩ nũtreatia amwaitũ ala meũtetheka nesa. Ethĩa mũndũ ti wa ĩtawa CS. Ndekawa, nĩkwĩthĩawa syĩ sivitalĩ mbingĩ. Ndikwananga. Na tũiaive. Tũiaive, tũiaive. Actually, point yĩ vaa, Anita, atĩ sivitalĩ ũũ nĩwĩsĩkĩie na ũkawetwa naĩ. Anga umeenda kuzalia hapo, unajua sasa mtoto wako hatatoka, hatapita. But the good news, na tũiaive, the good news nĩ kana, for the last 8 months, consecutively, kĩatĩanĩsyo, nĩ deliverĩte syana kana amwaitũ 1700 kĩla mwei, kĩla mwei, every month. Ĩĩ. 1700 mainyiva mothers every month. Tala myei 8. Na vai kana ona kamwe kakwa kana nyinya. Ĩĩ. Unless mena complication, ti ila carelessness. Ĩĩ. Nĩkũnethaa na scandals, oh, kana koywa, oh. Nĩvo ngwenda kũkũlya, ti ũw'o waĩ na scandals sya kũywa kwa syana na vitu? Ndũweta ũla pastor etawa, wavoyaa mwaitũ, ũkai ũkwata kana ĩtina wa myaka, myei no ĩlĩ ũkasyaa. Etawa ata ĩndĩ? No, wosu we na mũkaesa kũindwa vaa Lang'ata Women's Prison we ũkavinda waindiwe. Lakini point nĩ kana atĩ sivitalĩ sitũ siendee na kuimprove. O mbingĩ, aye we, ndwamba ũsonga kaa wĩtete. Nĩ mbingĩ siendee na kuimprove na ikaĩla. Ĩndĩ nenda tũke vaa kwa ndĩvi ya ũiiti. Do you know, aingĩ, au aingĩ nĩwe ũsafa masivitalĩnĩ. Nĩwĩvĩte ndĩvi sya ũiiti ila sya serikali. Na serikali nĩtũmanĩa vaa, ndi vangĩ ngũtũmanĩa. Tũmanĩa vaa. Nĩnaĩvĩa NHIF, ona NSSF, kabisa, pate thĩna ngatilwa ng'we, kĩla mwei ng'we, vandũ vau newa ngaye, ngatilwa, ngatilwa. Yu nenda Nenda ũnena ĩũlũ wa ala maybe methaa mai need services ithi sya kũtũmĩa kadi ĩno ya ũiiti. Ti ila sya insurance ingĩ twosaa sya kambuni. Ĩno yĩthĩaa nĩ lazima ũĩvĩe. Actually, nĩ kya lazima, upende usipende. Ĩĩ. Na ũithi sivitalĩ, ĩwa yu ĩ, no nginya ĩ, yu wambĩĩe anga procedure ĩ, anga kyaũ ĩ. Yu, for example, ethĩwa nĩ mũndũ wa dialysis. Ethĩwa nĩ mũndũ wa dialysis, no nginya ũapproviwe. Na ũithi wendete kũapproviwa no kana ũtũmĩe ũnĩ. Ĩĩ. Yu unajua, mwenye anafaa kuapprove ametoka. So unanisaidia na nini? Seriously, wĩndethya kyaũ? Na mũndũ ũnĩ waĩle ũthambw'a nthakame. Ĩĩ. Yĩumwe ĩthambw'a savunĩ na ĩtũngĩwa mwĩĩ. Aiye. Should not. Ĩĩ. Ndinateta. Twende kwa ndĩvi sya uzeeni. Yu ũla tina ũkĩte, yu kũretire. Malipo ya uzee. Ya uzeeni. Ya uzeeni. Mtu akishazeeka, unakubali uzee. Ndĩvi sya ũkũũnĩ, amwe nĩmathĩnĩkaa. Tembea, kũlya, wĩw'a andũ mayĩelesya, you know, inyakwa nĩwakwie yu avikĩtye myaka 80, nĩwaritayie, na myaka yĩana ũna kuma aritaya, na ndĩvi syake nĩsyaemie kuma. Ĩĩ. Na nĩwatilawa ta lazima. Ĩĩ. Yĩthaa lazima that deduction na kwanga automatically. Kana o maybe nĩweyumisye wĩvae. No tondũ wonaa kambuni ii sya insurance, ndikwananga. Ĩĩ. Lakini ũyĩthĩa, for example, nĩnosie cover ya life assurance ya myaka 10. Ĩĩ. Na ĩvinda ya kwĩsa wĩvo. Kana ya sukulu, ĩtwa education insurance, ĩtwa education policy. Ĩĩ. Wose ya mwana. Na ĩvinda ya kũka kũĩvwa, yo ambĩĩa ũthi ũkw'a, anga ĩ, wa ũsaini cheki, anga kĩsaini. Akusa isu wenda mbesa isu ũtũmĩe. Ĩĩ, ona ti ũtũmĩe, yu vaa kwa sukulu mbee. Ĩĩ. Yu ĩ, ũla ũsaini ya cheki ĩ, yo kana asemba mũkutano ĩ, anga nĩwakwatana ĩ. Kwani cheki kyaĩle ũsaini waĩ mũndũ ũmwe weka. Say they need only to be signed, ona ĩla kĩsainiwa nũsu ũla ũtũaa kwatene. Ĩĩ. Ũngĩ akekĩa saii ũla wĩthaa evo. Ĩĩ. Then ũyĩwa ĩ, ona nĩkĩsainiwe ĩ, ĩsĩa ũnĩ. Ũnĩ withi, wĩtũmĩa fare. Withi ũnĩ, withi ũyĩwa ĩ, ve kaĩndũ katialĩte ona kĩoneka ta kĩ misplaciwe. How the hell? Kana ona boss ndekwe nĩwe waĩle kũ approve. Nĩwe waĩle kũ approve nĩ kana kĩkari. Mwenye mbesa akauntinĩ ĩndĩ. Actually, mbingĩ nĩthiũkasya. Wĩthi ũkethĩe ĩ, nĩwosie, na nĩnene ũndũ aingĩ mathĩnĩkĩte. Ĩĩ. Ene ndi aingĩ nĩmathĩnĩkĩte. Nĩtwauma kwa ngitĩ, ũmũnthĩ nĩkũthiũka maũndũ. Tuendete kwa kambuni ithi sya insurance, nĩwosie ngalĩ insurance. Kwata accident. Ĩĩ. Mũkathiũkania, mũthiũkanie, mũthiũkanie, ngachavie, syongũie, itavi, itaũngwa, syatũngwa. Mandile, ũyĩsa ĩthĩa mũndũ ũsu aĩkaa ĩvwa. Mwaka wangĩ ũthela. Ona kwa ũmwe. Kote myaka na myaka. Ĩĩ. Yeah. Tũsongete mbee, tũthi mochari. Walelekela ngalĩko ũmũnthĩ. Mochari. Pena mũtumĩa nĩyo kana nĩ so, ũnathikiwe na kũũ Kisii. After kwĩkala mochari for 6 good years. Myaka yana Anita? Thanthatũ. Sya itanana. Myaka 6. Ĩĩ. 6. Na kamwĩsũkũũwe, nako kekalĩte anga myei 3. Nĩ ngusanĩsyo sya kyaũ? Yes. Sya kĩtheka. Asu mana nĩ ngusanĩsyo sya kĩtheka. Ĩĩ. Na kĩla nĩnalanie ĩũlũ wa story ĩsu nĩ kana mũka wa mũtumĩa ũyũ, Ĩĩ. ndanaĩ aumaala compound-inĩ ĩsu yake, akoka kwaku ũkw'ĩĩwe, ataathika. Ona kwoo kũkuona inya na ĩthe. Isu nĩ mila sya kũu kwoo. Yes, nĩ mila. Na masyaa mwacha mila. Ni mtumwa. Yes. Myaka 6. Ĩĩ. Kũkuona inya, kũkuona ĩthe. Ndakinya kwoo. Ona ndathi kwa mũtũi ũla mokanĩa mwaki, kũkw'ĩĩe mũndũ. Ĩĩ. Nũndũ kwĩana na mila vailye ata? Vailye ũu. Tũsyokete vaa mocharinĩ. Ĩĩ. Mochari nĩ ĩleile na mwĩĩ. Tũtatie ũmwete logbook ya ngalĩ, mwalea. Tamwete, yĩtawa kyaũ ya kĩtheka? Title deed, mwalea. Tanengane mwenda 600,000, twĩ na 800,000, no mwose isu ingĩ tũkũĩva. Nĩ mũleile, na nĩ mwekoĩsa wa ũmwe. Kwani inakulagwa? Ai. It is not eaten. Ĩĩ. Na mochari yalea. Ĩndĩ wĩvĩte ona pe ũmwe wa MP kitambo. Wekalĩte o myaka we. Ngwĩsa ũsisya yĩsĩtwa we, o myaka mĩseo, mochari. Ĩĩ. Aesa ũthi ũthikwa. Na Anita, aa nĩ maũndũ ala mwene nthĩ wĩsĩlaa. Nĩmeana ata ũmũnthĩ ũũ, kĩokonĩ ũmũnthĩ ũũ nĩsomie ũkewa wa ũmwe ũkũeleasya, after story ĩno ya mũtumĩa ũnekalĩte mochari myaka 6. Ĩĩ. Na ũũ ndanekalĩte nĩkwĩtha nĩ ndivi ya mochari. Nĩ kĩtheka. Ĩĩ. Itheka ii nĩ nthũku. Na nĩkalanga asya atĩ, Ĩĩ. nyie Tina, Kĩtheka, vala ngathi kũu. Kala kasehemu ngathi kũu, kethaa ka kyaũ by kyaũ. Kauyu. 6 by. Kanini, kethaa 6 by 4. Kauyu keana katanda. Ngamanya no kavandwe sukuma ikaithya syana syakwa mĩthenya ĩtatũ kĩatĩanĩsyo. Nĩ ũmwe ũkitĩai. Lakini enda vau ngavandũ vaa ĩũlũ wakwa ndumbĩtwe mũthanga. Enda mboka ĩla ĩvandwa vu ndĩĩthya syana syakwa. Mwaekana inaw'o. Sasa ni ya nini? Lakini no ndyasya atĩ, enda kĩtheka ti kyaku eka osa. Kwatĩanĩi nesa, kĩla mũndũ akwate kyake. Kwanza mĩsyĩ mingĩ yu yamanĩawa itheka isu. Itheka. Itheka. Mũvaka waku ũvikĩte vana, sonja na sentimita. Ĩĩ, nũsongisye wiyo. Nayo wĩsonja wake, enda ti waku. Yu ti mathĩna. Ĩyo nĩyo vokaa kwĩanĩwa nĩ kĩla wĩ nakyo. Anga ona Ngai akwathime wĩsa ũkwata kĩtheka o kĩngĩ kũndũ. Ĩĩ, nĩw'o. Nethee na kũyata. Na tũsongete na mbee tũkĩte vaa kwa mortuary, Anita. Nĩsoma ũkewa wa ũmwe, madam ũmwe ayelesya, ayasya ĩthe wake akw'ĩte mwaka wa 2020. Isu nĩ myaka ĩlĩ na. Actually, asya ĩthe akwie, anga matukũ no meana, mwei wa kana, COVID yoka ũu, na oiwe nĩ COVID. So, mena bill ya sivitalĩ na mortuary. Mortuary yu already yendetwe vika milioni 5. Ve ũndũ serikali ĩsaũtethya ũkethĩa, o ũndũ kwĩthĩaa nathi sivitalĩ ya serikali, nĩ vinĩ nini, kana o ndikũĩva. Ndikwasya tĩthetha kĩkw'ũ, ndikwasya tĩthetha kĩkw'ũ. Ũkethĩa ĩ, o nĩkũlye, kadi ĩno ya ũiiti no yĩũngamĩe mortuary? No ĩkũlyo. Nĩ swali tu. Wĩsĩ, we have to think outside the box. Vandũ va ũtindĩa tũithĩnĩw'a mũtũtia. Vai kĩndũ kĩwo Anita ta kũya Christmas na kĩngĩ na kĩngĩ, kwamũka mũthenya nongĩ nongĩ. Ũkaenda ũkiakisya andũ. Wĩsĩ, mũndũ waku akomete mortuary. Na ti aĩ athũkũmaa vu. Nĩ ũthũku vyũ. Nĩ mũkw'ũ. I mean, syĩndũ imwe syaĩle ũsyaũ. Yĩla walea na mwĩĩ. Na yu ũmwe anamea ĩ, vikai, vikai mũthamba, nthũ, ĩtaja, mũthamba wa yĩĩ. Kĩu kĩyĩmina the fact kana woo ũmwe akomete mortuary. Ĩsu ndyasya nĩ carelessness, lakini ndĩsĩ serikali ĩtonya ũlikĩlĩĩla ata maũndũ ta aya ma ũiiti, ũkethĩa mũndũ nũũ nũvoie, nũvutĩiwe, na e hospitali, wĩtha ndena mbesa, wĩtha ndena mbesa, wĩtha na waiver. Mũkamanya ĩ, mũwaiver ata? Enda nĩ county governments, yu toyo ũnathikawa after 6 years. County government yalikĩlĩĩla. Ĩndĩ kũlya ĩ. Ĩna ĩ, ve ĩvinda yĩ yonthe. Ĩna ĩ vatene. Oya, mlikuwa wapi? Myaka thanthatũ. Yu thĩna wa atongoi maitũ na silikalĩ sitũ, nĩw'o suma saa ĩtambya ĩla kĩndũ kyeekĩka. Ĩla mũndũ wavinyĩwa mũno kana vekĩka kĩndũ kĩnene na kya mbanga, nĩw'o wĩw'aa, "Ĩ, yu nĩtũkwĩka, ta serikali, ta serikali nĩtũkwĩka, nĩtũũseũvya lelũ nĩtũũseũvya lelũ ũsu." Mũnaĩva myaka ĩsu yonthe. Atongoi maitũ, you only have 11 days to go. Tũmũkũnĩe kura kana tũmũvute. O ũndũ ũmwe, ve mũndũ ũkũandĩkwa na ũngĩ avutwe, na ũngĩ atũngwe wĩanĩ, aendee na wĩa. Lakini atĩ, enda nũtonio, jamaa ũnatũtitia masilia we, nĩwe no mwana mta, ve amwe makwa namatia singi nĩ mate mathambi. I mean, maũndũ aa mũkwona mũitwĩka. Ndĩlomwona ndathĩ mwana ũsu ndĩsĩ. Ndĩlomwona. Lakini namwonie. Kana ũsu akawochwe. Lakini namwonie vandũ ayota mwaki ayuwa akasilia. Yaani siasa isu si ũndũ ita, ai, Kenya ndi ũndũ itekwa nekambula. For the sake of kwĩvasya mwene nthĩ, aũnenge kyaũ? Kura. Aũnenge kura. Kwondũ atongoi maitũ nĩtwamwĩsũvĩa. O vaa, ona twĩmwĩsũva nĩkĩ na nithyĩ tũmwandĩkĩte. Ĩĩ, twaĩle ũmesũva. You know, it's like boss wakwa yu. Ayũka mesa kwa yu kĩndũ wa mũsembi naku mwa nĩnakwĩsũva. Nĩnakwĩsũva mwa naku thũkũma nesa. No. Point nĩ atĩ, they should work well. Nũndũ mwene nthĩ, ũla ninye naku no ũla ũngĩ mwĩthukĩĩsya. Wĩthĩima too, na weka ĩũ ĩsaũka na ĩkalĩ yake ĩthithu. Na ivĩta lainĩ, shwa, nthĩnĩ, akũne kura na yĩkata. Ayuma. Na ayumaala. Atangaswa mũsindi, tũkakomana 2027. Mwa. Thĩna wĩ vau. Ũkekaa ũmwana nũsyo wavĩta akambatia kĩo, rrrr, na kĩ tint. Kĩwa, "Hiyo si ni gari ya mweshi." Na kĩla nendaa kula mũnatindaa vu. Mũkanywa na maiana, mũkanya matumbĩ mboelo. Pio na kamenta lipa. Mũkaya mandazi kũu ivandani. Anyway, no sawa.